Gizli Otomotiv'den herkese iyi günler. Bugünkü aracımız Nissan X-Trail. Aracın elektrikli bagajında açıldığı zaman yukarıda durmuyordu. Bagaj aşağıya düşüyordu. Bu arızanın sebebi de amortisör. Amortisörün tamiratını yaptık. Ve elektrikli bagaj modülü su almıştı. Su aldığı için de kısa devre yapıyordu. Bunun da onarımını yaptık. Gayet güzel bir şekilde oldu. Bagajımız eski halindeki gibi çalışıyor. Araç sahibine iyi günler kullanmasını diliyorum. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.